ob viv ncaus mus yuav tau cov Hmoob noj neeg. Yav ntuj qub qab txheej puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib lub zos. Lub zos no kuj muaj niam txiv laj mej pej xeem nyob sib nphoo pes ntxuas. Lub sij hawm twb dhau los mus zuj zus, ces ua li cas txawm muaj ib co Hmoob los tshiab los nyob rau hauv lub zos no thiab. Thaum uas cov Hmoob tshiab no los nyob rau hauv lub zos no tau li ib ntus tom qab, ces txawm ua rau cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos no tau ploj mus yam uas ntsiag to, yam uas coob kawg nkaus li lawm. Feem coob yog cov me nyuam yaus, lub sij hawm thaum uas cov niam cov txiv lawv mus liaj ua teb tag, ces tshuav cov me nyuam nyob rau hauv zej hauv zos. Tab sis lawv mus ib hnub los ces kuj tau ploj ib ob tug me nyuam neeg, tab sis lawv kuj nrhiav tsis pom li thiab. Twb tau lub sij hawm los ntev loo lawv cov me nyuam kuj tau ploj yam coob kawg nkaus li lawm. Los cov laus los yeej nrhiav tsis tau hais tias yog vim li cas cov me nyuam ho pheej ploj li ntawd, thiab ploj mus ces yeej tsis pom rov qab los li lawm xwb. Yog li lub sij hawm dhau los zuj zus, thaum no cov me nyuam yaus nyob rau hauv lub zos los kuj yog tag zuj zus lawm thiab. Ces cov tib neeg laus lawv mus ua liaj ua teb muaj qee leej uas yog ncaim nrug mus rau tom tej, ces txawm cia li tsis pom los li lawm thiab. Lub sij hawm twb dhau los ntev loo, cov tib neeg nyob hauv zos no kuj yog tias ploj mus yam coob kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm ntawd cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos no, lawv mam li pib txhawj thiab tig los mus soj seb yog vim li cas es cov me nyuam yaus thiab cov tib neeg uas ploj no lawv ho mus ploj rau qhov twg tag lawm. Lub sij hawm thaum lawv los soj lawv thiaj pom hais tias cov Hmoob uas los tshiab rau hauv lub zos no ua li cas yeej tsis pom ib yim twg yuav mus khwv noj khwv haus li. Txhua txhua yim ces lawv yeej kaw qhov rooj nti nyob hauv tsev xwb, thiab tsis tas li ntawd kuj tseem muaj tej tug pog laus laus thiab yawg laus laus haus yeeb, lawv yeej nyob rawv hauv tsev yeej tsis tawm tuaj ib pliag nraum zoov no li. Lub sij hawm no cov Hmoob mam tig los soj, thiaj li pom tau hais tias cov tib neeg uas los nyob tshiab no, lawv yog ib co Hmoob noj neeg. Cov tib neeg uas pheej ploj thiab pheej tau pawv nyob rau hauv lub zos no mus, ces twb yog cov Hmoob los tshiab no muab ntes coj mus tua noj tag lawm xwb. Lub caij nyoog thaum ntawd los cov Hmoob uas tseem seem ces tsuas cov tsawg lawm xwb. Cov Hmoob noj neeg nws twb coob dua lawm. Yeeb vim yog cov Hmoob noj neeg no twb tau muab cov tib neeg hauv lub zos no coj mus tua noj tag li lawm, ces cov Hmoob no lawv thiaj li ntshai heev, lawv thiaj li tau sau lawv tej nra khiav tawm thaum ib tag hmo tawm hauv lub zos no mus lawm. Ces cov tib neeg no mam li mus hais rau zej rau zos, lawv thiaj li paub hais tias lub zos no mas yog ib lub zos Hmoob noj neeg. Ces txawm tsis muaj ib tug neeg dhau txoj kev tuaj mus ntawm lub zos no hlo li. Ces cov Hmoob noj neeg ntawd thiaj li tau mus sau cov Hmoob uas khiav lawm tej qoob tej loo, thiab kuj tau muab lawv tej tsiaj tej txhu coj los mus tua noj yuj txoj sia. Lub sij hawm twb dhau los txog ntua rau thaum uas Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd tiav lawm. Thaum ntawd Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd yog ob viv ncaus uas sib swm tshaj plaws, tsis yog koom niam koom txiv ib plab yug, tab sis nkawd tsuas yog ob tug viv ncaus li kwv tij xwb. Tab sis nkawd yeej sib sib haum tshaj plaws, nkawd yeej ua ke nraim rau ub rau no xwb. Nkawd kuj tau sib tham lawm hais tias kom nkawd ob leeg mus yuav txiv nyob rau tib lub zos xwb, es kom nkawd thiaj li tsis tau sib nrug thiab nkawd thiaj li muaj viv muaj ncaus. Ces txij kiag li thaum ntawd los nkawd tham hluas nraug, nkawd txawm tham cov neeg nyob rau tib lub zos nkaus xwb. Muaj ib hnub thiaj li muaj ob tug hluas tuaj mus txog rau hauv lub zos no. Lub sij hawm ntawd los ob tug hluas no yeej zoo nraug ntxiag thiab, ces nkawd txawm tuaj mus tham hluas nkauj, nkawd thiaj li tau tuaj mus tham tau Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd. Lub sij hawm ntawd los Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd kuj paub hais tias ob tug tub hluas no nyob rau tib lub zos tuaj thiab. Ob tug tub hluas no los kuj yog tias zoo nraug loj siab ntshua dawb paug thiab. Ces Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd ob leeg thiaj li tham ob tug hluas no yam yeej tsis noog qab noog hauv li, tsuas paub tias nyob tib lub zos ua ke lawm xwb. Ces nkawd txawm cia li tham, lawv nyuam qhuav sib paub li ib ob hnub ntawd xwb, ces ob tug hluas no txawm hais rau Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd hais tias, wb nyob deb deb kev tuaj thiab, es wb tuaj no yeej naj niam tuaj nrhiav poj niam xwb, es yog li neb puas kam yuav wb? Lub sij hawm ntawd los Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd yeej nyiam nyiam ob tug tub hluas no thiab, ces nkawd txawm cia li tsis noog qab noog hauv li, nkawd cia li txiav txim siab yuav mus yuav ob tug hluas no. Ces ob tug tub hluas no thiaj li tau coj Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd mus yuav ua poj niam lawm. Nkawd twb coj mus tau rau hnub nkaus, cov neeg xa xov mam li xa tuaj txog. Ces lawv kuj tau hais tias yeeb vim yog lawv nyob deb kev heev es lawv thiaj li xa tsab xov tuaj lig lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd lawv txawm sib tham thiab muab rooj tshoob sib teem cia. Tom qab ntawd ces txawm tuaj mus ua tshoob tag, Paj Tshiab thiab Nkauj Lig nkawd ob me viv ncaus kuj tau mus yuav ob tug tub hluas no uas yog nyob rau tib lub zos. Ua li cas thaum uas nkawd mus txog mas lawv lub zos Hmoob no nyob tau txawv heev, nyob rau ib lub zos uas pos pos thiab tsis tas li ntawd hav zoov loj loj kawg nkaus. Txoj kev uas yuav nkag tuaj mus rau lub zos no los kuj yog tias nkag hav zoov hav tsuag tuaj mus xwb. Mas thaum uas nkawd ob leeg los mus txog rau hauv lub zos no, ces nkawd twb nrhiav tsis tau txoj kev thaum uas lawv tuaj lawm. Nkawd twb tsis paub hais tias yuav mus rau qhov twg thiaj rov qab mus tshwm rau puag tom lub zos uas yog yus niam yus txiv yug yus lawm. Tab sis yeeb vim yog nkawd zoo zoo siab hais tias nkawd tau los nyob ua ke, thiab nkawd tau nkawd ob tug txiv uas yeej zoo nraug ntxiag thiab. Ces nkawd ob me viv ncaus no twb los yuav nkawd ob tug txiv no tau li ntawm ib ob lub hlis tom qab ntawd, nkawd thiaj li mam pom tau hais tias ua li cas lawv cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos no zoo nkaus li coj txawv txawv tas zog. Lawv yeej tsis ua noj ua haus, kaw qhov rooj nti xwb, tsawg tsawg zaus mas thiaj li pom lawv tawm los, thiab lub zos no qhov txawv tshaj plaws ces yeej tsis pom muaj ib tug me nyuam ntxhais nyob rau qhov twg li. Tsuas pom muaj tib co me nyuam tub thiab tsis tas li ntawd tsuas pom tib co neeg laus thiab cov neeg loj nkaus xwb. Cov tib neeg no los lawv kuj nyob tus ntsiag to. Thaum uas nkawd ob leeg pom tau li ntawd, ces Paj Tshiab thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias, ua li cas lub zos no yuav mus txawv ua luaj? Ua li cas yeej tsis pom muaj ib tug me nyuam ntxhais nyob rau qhov twg li, pom muaj tib co neeg laus nkaus xwb, thiab tib co me nyuam tub nkaus xwb es yog ua li cas? Nkauj Lig thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias kom nkawd ob leeg mus noog nkawd ob tug txiv. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab thiaj los noog Paj Tshiab tus txiv. Paj Tshiab tus txiv kuj hais rau Paj Tshiab hais tias yeej vim yog lawv lub zos no tsis muaj leej twg yug tau me nyuam ntxhais li xwb, es kom Paj Tshiab tsis txhob xav ntau no. Lub sij hawm dhau mus ces Paj Tshiab txawm xeeb tau ib plab me nyuam, ho nyob li ntawd Nkauj Lig ces ua li cas nws txawm tsis muaj me nyuam hlo li. Lub sij hawm ntawd cov tib neeg uas nyob rau hauv lawv lub zos no mas lawv zoo siab tsis txawj tag li hais tias Paj Tshiab xeeb me nyuam lawm. Ib qho uas txawv tshaj plaws thaum uas Paj Tshiab xeeb me nyuam no, ces tsis yog hais tias tus txiv thiab tsev neeg zoo siab xwb, tag zej tag zos lawv mas zoo siab yam uas txawv tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab kuj xav hais tias tej zaum ntshe Paj Tshiab muaj me nyuam es cov neeg nyob hauv lub zos no tsawg tsawg xwb es ntshe lawv zoo siab xwb no. Tab sis qhov tseeb tiag tsis yog li ntawd, vim lub zos no yog ib lub zos Hmoob noj neeg. Txhua txhua tus poj niam uas lawv yug me nyuam, yog yug tau me nyuam tub ces cov Hmoob no lawv kuj tsis muab tua noj, ho yog yug tau me nyuam ntxhais ces lawv yeej muab coj mus tua noj tag li lawm. Cov Hmoob no lawv kuj hais tias cov me nyuam yaus mas qab tshaj plaws li. Ib tsoom saib sawv daws, kuv kuj yuav thov lub sij hawm los qhia txog ib tug tshuaj rau nej. Tom qab ntawd peb mam rov qab mus koom nrog zaj dab neeg txuas ntxiv. Kab mob paj nroos qhob los yog mob taw vwm, mob raws koj tej pob yam tes yam taw, mob raws koj tej pob qij txha. Tus mob no yog ib tug mob uas txaus ntshai heev li, yog koj tsis kho twb yuav ua rau koj tag lub neej txoj sia tau. Tus mob ntawm no nws yuav pib mob thaum lub caij ntuj tsaug, lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo pib hlav, kaum xyoob kaum ntoo pib tuaj. Nws yuav pib mob rau ntawm koj tej pob yam tes yam taw, feem ntau lawm yuav mob rau ntawm koj lub pob qij taw txog los rau ntawm koj sab ko taw, thiab nws yuav mob o liab kub nruj nruj cuag tsi. Yog hais tias thaum koj muaj tus a kas no lawm koj yuav noj tsis tau cov khoom txhaum xws li nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij ntses, ntsuag xyoob ntsuag qaub, tej yam khoom tsw ntxhiab tsw phem xws li kab pib, pas dej, cawv npias, Pepsi. Yog hais tias thaum koj noj cov khoom txhaum no nkag rau hauv koj lub nruab nrog ceg lawm, yuav ua rau koj tus mob huam tuaj, yuav ua rau koj qhov mob o liab kub nruj nruj cuag tsi. Yog hais tias thaum koj muaj tus mob li no es koj twb mus kho ntau ntau qhov chaw, noj ntau ntau tus tshuaj los lawm tsis zoo tus qab li. Yog li ntawd txhob ua siab deb hu ncaj nraim rau kuv Tshuaj Suav Xyooj, kuv muaj tus kuab tshuaj yuav los pab kho kom koj tus mob zoo tus qab nrho ntawm koj mus. Kuv cov tshuaj yog tshuaj ntsuab xwb, tsis hais tias koj yuav mob tau pes tsawg lub xyoo los kuv cov tshuaj no twb yeej pab kho kom koj tus mob zoo tus qab nrho tawm ntawm koj mus. Tsis hais tias koj yuav nyob rau lub teb chaws twg kuv twb yeej xa tau rau koj tib si. Ua tsaug ntau. Yog li txhua txhua tus me nyuam mos liab thaum nyuam qhuav yug poob nthav, yog hais tias yog me nyuam ntxhais ces lawv coj mus cub thiab coj mus hau noj tag. Ho yog thaum yug los yog tus tub lawm, ces lawv kuj hais tias yog tus tub yuav tuav ncej dab ncej qhua, ces lawv kuj muab tej tsho me nyuam ntawd noj tag li xwb, ho tus me nyuam ces lawv kuj cia loj. Txhua txhua zaus thaum uas cov Hmoob noj neeg no lawv tua tau ib tug neeg lawv yuav muab noj, mas lawv yeej xub coj mus ntawg lawv cov dab qhuas ua ntej, npaum nkaus li yog ib pluas mov nplej tshiab ntag. Lub sij hawm ntawd cov Hmoob no los lawv kuj hais lus txawv txawv kawg nkaus li. Thaum uas lawv tham lawv ces lawv yeej tham lawv ib co lus txawv txawv lawm, tab sis lub sij hawm thaum uas lawv tig los mus nrog Paj Tshiab thiab Nkauj Lig tham, mas lawv mam li rov qab hais tej lus uas kom nkawd ob leeg paub. Lub sij hawm dhau los tau cuaj lub hlis tom qab, ces Paj Tshiab txawm tau los yug Paj Tshiab plab me nyuam ntawd. Lub sij hawm thaum yug ces ua li cas cov Hmoob no txawm muab Paj Tshiab pav qhov muag tag, thiab tsis tas li ntawd lub sij hawm ntawd lawv yeej tsis pub Nkauj Lig tuaj mus zov Paj Tshiab li thiab. Tos nco xwb ces Paj Tshiab twb yug tau Paj Tshiab tus me nyuam. Thaum ntawd mas nej yeej tuaj zov puv nkaus tsev. Thaum uas yug kiag tau tus me nyuam xwb, ces yeej muaj ib co pog laus laus los mus txais tus me nyuam. Lub sij hawm ntawd lawv twb muab Paj Tshiab pav qhov muag tag, ces Paj Tshiab nws yeej hnov tus me nyuam lub suab quaj, tab sis nws yeej tsis pom hais tias yog tub los yog ntxhais li. Lub sij hawm no ces cov neeg ntawd txawm tham ib co lus txawv txawv, ces tus me nyuam lawv txawm muab nqa tawm rau sab nraud lawm. Paj Tshiab tus txiv kuj los hais rau Paj Tshiab hais tias kom Paj Tshiab kav tsij pw so, es lawv yuav coj nws tus me nyuam coj mus ntxuav tso. Lub sij hawm ntawd los yeej vim yog hais tias nws nyuam qhuav yug nws tus me nyuam tag, nws lub cev kuj yog tias sab kawg nkaus li thiab, ces nws txawm tau pw nyob rau saum txaj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces Paj Tshiab tus txiv thiaj li tau nqa tau ib tais nqaij los mus rau Paj Tshiab noj, thiab kuj hais rau Paj Tshiab hais tias thaum nyob nruab hlis kom noj cov nqaij ntawd mas zoo tshaj plaws li. Thaum no Paj Tshiab thiaj li sawv los haus tib diav kua xwb, ces ua li cas cov nqaij no mas qab txawv tshaj plaws li. Paj Tshiab thiaj li nug Paj Tshiab tus txiv hais tias cov nqaij no twb tsis yog nqaij qaib es yog nqaij dab tsi, nyob nruab hlis noj puas tau? Paj Tshiab tus txiv kuj hais rau Paj Tshiab hais tias noj tau kawg kom kav tsij noj. Qhov tseeb tiag lawm ces tais nqaij no twb yog nws tus me nyuam uas nws nyuam qhuav yug kiag ntawd, lawv twb tau coj mus ntxuav thiab coj mus txhoov hau tib si siav siav npo los rau nws noj lawm ntag. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab tus txiv thiaj li hais ntxiv rau Paj Tshiab hais tias cov poj niam uas hmoov zoo yug tau me nyuam ntxhais ces yeej tau noj qab qab thaum nruab hlis li no, ho cov uas yug tau me nyuam tub ces twb tsis tau noj. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab yeej tsis nkag siab lo lus no li. Paj Tshiab thiaj li hais ib daim nqaij coj los mus noj. Thaum uas Paj Tshiab noj kiag rau Paj Tshiab lub qhov ncauj xwb, ces ua li cas Paj Tshiab txawm cia li ntuav thiab xeev siab tsis huv siab hlo li. Paj Tshiab thiaj li hais rau Paj Tshiab tus txiv hais tias Paj Tshiab tsis noj cov nqaij no, es kom Paj Tshiab tus txiv cia li mus tua ib tug qaib rau Paj Tshiab noj xwb. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab tus txiv thiaj li tau mus tua ib tug qaib los rau Paj Tshiab noj. Thaum ntawd Nkauj Lig mam li paub tias Paj Tshiab twb los sau tau Paj Tshiab tus me ab lawm. Nkauj Lig kuj yog tias zoo siab tshaj plaws thiab cia siab ntsoov yuav tuaj mus puag tus me ab no. Tab sis thaum tuaj txog ua li cas ho tsis pom tus me nyuam nyob qhov twg li. Nkauj Lig thiaj li noog Paj Tshiab hais tias ua li Paj Tshiab tus me nyuam nyob qhov twg. Thaum ntawd Paj Tshiab tus txiv thiaj hais rau Nkauj Lig hais tias tseem coj tus me ab mus ua kev cai lawm, ib pliag mam li coj los. Nws tsuas hais li ntawd xwb, ces ua li cas lub sij hawm ntawd lawv txawm rau tau ib rooj mov uas loj kawg nkaus, thiab cov tib neeg hauv zos no tuaj tas pab tas tus tuaj mus noj rooj mov no. Lub sij hawm ntawd Nkauj Lig tus txiv kuj tau coj Nkauj Lig mus noj pluas mov no thiab. Thaum Nkauj Lig mus zaum kiag rau ntawm lub rooj ntawd, Nkauj Lig ntsia no ua li cas cov tib neeg uas nyob hauv lub zos no, lawv mas zoo siab tshaj plaws rau cov nqaij no, kev noj kev qhuas, kev noj kev nyooj hais tias tsis tau noj ntev los lawm. Nkauj Lig thiaj li noog lawv hais tias yog nqaij dab tsi. Ces txawm muaj ib tug me nyuam yaus me me uas yog ib tug me nyuam tub zaum puab rau ntawm Nkauj Lig ib sab, txawm teb rau Nkauj Lig hais tias, Twb yog tij laug hab nam tij nkawd tus me nyuam los mas, nqaij tuab neeg ho qab qab heev li os. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Nkauj Lig poob siab tag li. Nkauj Lig tus txiv thiab cov neeg nruab zej nruab zog kuj hais rau tus me nyuam yaus no hais tias, ua li cas yuav hais lus ntau luaj kom kav tsij rau rau siab noj, yuav ua cas tsis txawj dag lwm yam los cas yuav mus dag tej lo lus uas tsis txaus ntseeg li. Lub sij hawm ntawd tus me nyuam yaus ntawd txawm cia li ntsiag to lawm. Thaum no Nkauj Lig thiaj li noog hais tias yog nqaij dab tsi tiag. Nkauj Lig tus txiv thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias yog nqaij ntxhw, es kom kav tsij noj no. Thaum ntawd Nkauj Lig thiaj li hais tau kiag ib daim nqaij coj los mus noj. Thaum Nkauj Lig noj cov nqaij no, ua li cas kuj hnov tau tes xis ncauj thiab, ces Nkauj Lig thiaj li tau nrog lawv noj pluas mov no tag lawm. Nyob li ntawd Paj Tshiab ces nws kuj tos ntsoov puag nws tus me nyuam. Lub sij hawm thaum lawv noj tag pluas mov no, nws tus txiv nyuam qhuav los txog ntua rau nws ib sab xwb. Paj Tshiab kuj noog kiag Paj Tshiab tus txiv hais tias, ua li es me nyuam nyob qhov twg kom coj los rau nws puag. Ces Paj Tshiab tus txiv kuj hais rau Paj Tshiab hais tias tus me nyuam yug los ua pa tsis nto es tus me nyuam tau tuag lawm, lawv twb muab tus me nyuam coj mus faus tag lawm no. Thaum ntawd mas ua rau Paj Tshiab poob siab nthav. Paj Tshiab thiaj li noog Paj Tshiab tus txiv hais tias, thaum Paj Tshiab tus me nyuam nyuam qhuav yug poob nthav, Paj Tshiab twb hnov lub suab quaj, ua li cas thiaj li yuav hais tias ua pa tsis nto. Paj Tshiab yeej hnov lawv lub suab quaj tiag tiag, tsuas hais tias tsis tau puag xwb. Thaum ntawd Paj Tshiab kuj yog tias tau quaj kawg nkaus. Paj Tshiab tus txiv thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias, mam li yug dua, tus me nyuam ntawd tej zaum tsis yog nkawd tus. Ces Paj Tshiab tus txiv kuj tau ntxias ntxias Paj Tshiab. Lub sij hawm twb dhau los tau ib lub xyoos nkaus. Lub sij hawm ntawd lawv kuj txog ntua lub sij hawm thaum uas noj tsiab peb caug thiab. Ces cov Hmoob noj neeg no thaum uas tsiab peb caug lawv yeej yuav tsum nrhiav kom tau ib tug tib neeg los mus tua noj xwb, los mus teev lawv tej dab tej qhua. Ces lub sij hawm no txawm tsis muaj tib neeg muaj me nyuam li lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuj tsis muaj cov laus uas tab tom yuav tuag li thiab. Ces lawv txawm tsis tau nqaij neeg los mus teev tiam lawv tej dab tej qhua. Lawv thiaj li tau sib tham lawm hais tias Nkauj Lig twb tsis muaj me nyuam, txawm yog hais tias yuav cia Nkauj Lig nyob mus ntev npaum li cas los Nkauj Lig twb yug tsis tau me nyuam los mus rau lawv tua noj, ces kom lawv cia li muab Nkauj Lig coj los mus tua noj tsiab xwb no. Lub sij hawm ntawd Nkauj Lig tus txiv thiab cov neeg hauv zej hauv zos lawv yeej sib tham tag lawm hais tias yuav muab Nkauj Lig tua noj, ces hmo ntawd tsaus ntuj kiag xwb lawv thiaj li tau muab Nkauj Lig coj mus tua lawm. Lub sij hawm thaum lawv muab Nkauj Lig tua tag ces lawv thiaj li tau muab cov nqaij coj los ua rau lawv noj tsiab nyob rau hmo ntawd. Lawv cov Hmoob noj neeg no noj tsiab tsis yog hais tias nyias noj nyias lub tsev xwb, lawv sib sau tuaj mus koom ib rooj mov uas loj loj kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab lawv thiaj li tau tuaj mus noj rooj mov no. Thaum Paj Tshiab tuaj txog, Paj Tshiab xam rau qhov twg los ua li cas ho tsis pom Nkauj Lig li. Paj Tshiab thiaj li nug Nkauj Lig tus txiv hais tias, es ua li ho tsis pom Nkauj Lig tuaj mus noj mov, es Nkauj Lig mus qhov twg lawm? Nkauj Lig tus txiv thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias Nkauj Lig tsis xis neej es Nkauj Lig tsis tuaj. Thaum ntawd los ua li cas Paj Tshiab tab tom mob plab yuav mus tom hav zoov thiab, ces Paj Tshiab thiaj li hais rau lawv tias kom lawv kav tsij noj ua ntej, es Paj Tshiab yuav mus tawm rooj tom hav zoov tso Paj Tshiab mam li rov qab los no. Thaum Paj Tshiab tab tom maj nroos yuav mus tawm rooj rau tom hav zoov no, txawm mus ntsib ib tug me nyuam tub mas maj nroos yuav los mus noj lawv pluas mov ntawd. Tus me nyuam tub ntawd thiaj li hais rau Paj Tshiab hais tias, Nam tij, ua li cas koj tsis mus noj nqaij? Koj puas paub has tas cov nqaij tib neeg nuav nrhiav nyuaj nyuaj kawg nkaus li, tsam ib plag ces puab muab noj tag lawm mas. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab thiaj li nug ntxiv hais tias, Koj hais tias yog nqaij dab tsi no? Tus me nyuam ab no txawm rov qab hais ntxiv rau Paj Tshiab hais tias, Puab muab nam tij Xaiv Kawm tua noj lawm na has, cov hov yog nqaij tuab neeg os. Ces tus me nyuam tub no txawm maj nroos thiab khiav mus nrog lawv sib xeeb nqaij noj lawm. Lub sij hawm no Paj Tshiab mas poob siab tag li. Paj Tshiab mam li paub hais tias tej zaum ntshe lawv muab Nkauj Lig coj los tua noj tsiab lawm, thiab cov Hmoob no ntshe yog cov Hmoob noj neeg lawm ntag. Thaum ntawd mas Paj Tshiab ob sab ceg tsis muaj zog hlo li, rhais ruam npaum li cas los zoo nkaus li yeej mus tsis taus li lawm. Twb tib pliag zoj ntawd Paj Tshiab nws mam li cheem nws lub siab fwj nws lub siab kom tus, ces nws thiaj li txiav txim siab yuav tawm hauv lub zos no mus nyob rau hmo ntawd. Lub sij hawm no nws txawm tsis rov qab los mus koom lawv pluas mov li lawm. Paj Tshiab thiaj li tig loo nrhiav kev khiav rov qab los rau puag tom zos Hmoob no. Tab sis txawm yog Paj Tshiab yuav nrhiav kev npaum li cas los hav zoov nuj txeeg loj li loj xwb, yeej vim yog hais tias tib neeg twb tsis tuaj nyob rau hauv lub zos no ntau niaj ntau xyoo lawm, ces txoj kev uas yuav mus rau puag tom zos Hmoob ces kuj yog tias fab kawg nkaus, tsoo hav khaub hav tsuag mus xwb. Lub sij hawm no Paj Tshiab tsis pom qab yuav ua txoj twg li. Paj Tshiab lub siab mas thov ntuj thov teb tas zog, thiab tsis tas li ntawd nrhiav tshuav txoj hau kev los mus. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab thiaj tau los mus tsuj nyob rau ntawm ib pawg pob txha. Cov pob txha no kuj yog tib co pob txha neeg uas nyob rau ntawm ib lub kwj ha, cov tib neeg Hmoob noj neeg ntawd lawv noj tag ces lawv kuj muab cov pob txha sau tuaj mus pov rau lub kwj ha no. Lub sij hawm thaum Paj Tshiab los mus tsuj tau cov pob txha neeg no, mas Paj Tshiab haj yam ntshai, zoo nkaus li lub zog ces yeej ntaug tag li lawm. Tab sis Paj Tshiab kuj tswj rawv Paj Tshiab lub siab hais tias yuav tsum tawm kom tau nws lub zos Hmoob noj neeg los mus xwb xwb li no. Ua li cas thooj txhij tib pliag zoj ntawd nyob rau tom rooj mov uas lawv tab tom noj tsiab ntawd, ces ua li cas cov Hmoob noj neeg no lawv twb tau noj zom zaws, vim yog txoj kev uas tshaib tshaib nqhis nqhis nqaij neeg, ces thiaj li tau sib huam noj nphoo pes ntxuas, thiaj li tsis nco qab hais tias tus twg yuav ploj tus twg yuav pawv li lawm. Ua li cas tib pliag zoj thaum lawv noj tsau tag, ces ua li cas Paj Tshiab tus txiv mam li tig xam no tsis pom Paj Tshiab nyob rau qhov twg, ces lawv thiaj li tau sib nug hais tias Paj Tshiab mus rau qhov twg lawm. Lub sij hawm ntawd thiaj li muaj ib tug me nyuam yaus me me uas yog tus nyuam tub tau qhia Paj Tshiab ntawd hais rau lawv hais tias, Kuv ntsib nas tij, kuv twb ntshai cov nas tij tsis tau noj kwj ha, nas tij los, nas tij tsis los ces tas nws tsis tau los. Lub sij hawm no lawv mam li tig nug hais tias tus me nyuam yaus no hais li cas rau Paj Tshiab lawm. Tus me nyuam yaus no thiaj li tau qhia ib puas tsav yam nws tau hais rau Paj Tshiab tag, ces thiaj li ua rau cov neeg nyob rau hauv lub zos Hmoob noj neeg no lawv thiaj li paub lawm hais tias yuav tsum ho Paj Tshiab paub hais tias lawv noj neeg, es Paj Tshiab thiaj li tau khiav tawm hauv lub zos no lawm. Lub sij hawm ntawd los kuj yog tsaus ntuj lawm thiab, ces cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos Hmoob noj neeg no lawv txawm ib leeg taws ib teg tsau thiab raws nrhiav Paj Tshiab rau ub rau no. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab tus txiv los kuj tau raws nrhiav Paj Tshiab tib yam nkaus li thiab. Lawv yeej npaj lawm hais tias yog nrhiav pom Paj Tshiab ces cia li muab Paj Tshiab tua noj kiag lawm thiab xwb no. Lub sij hawm ntawd Paj Tshiab tus kheej ces kuj yog tias ntshai kawg nkaus, rau siab ntso maub hauv kev nrhiav txoj kev yuav tawm mus tom ntej xwb. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb txawm hnov suab neeg mas hu lawv zom zaws nws qab tuaj. Lub sij hawm no nws thiaj li paub tau kiag lawm hais tias cov tib neeg uas Hmoob noj neeg no yuav tsum yog lawv nrhiav nws lawm xwb. Thaum no nws kuj maub rau hav zoov hav tsuag ib hmo kaj ntug plaws, nws thiaj li los mus tshwm plaws nyob rau ib lub zos Hmoob. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas loj lawm thiab. Cov tib neeg uas nyob hauv lub zos no lawv yeej ua noj ua haus nyob yam kaj siab lug, tsis ntxim uas yog Hmoob noj neeg lawm. Ces nws thiaj li tau los piav ib puas tsav yam qhia rau lub zos no paub thiab los thov lawv kom lawv pab xa nws mus kom txog nws niam nws txiv. Lub sij hawm no tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos Hmoob no kuj tau hais rau nws hais tias ua li cas tseem muaj Hmoob noj neeg thiab. Tus thawj tswv zos no twb tau muab cov Hmoob noj neeg no ntiab tawm thiab muab tua tuag tag yav ntuj puag thaum ub lawm, ua li cas ho tseem muaj lub zos nyob rau qhov twg yog zos Hmoob noj neeg. Thaum ntawd mam li sib sib nug no thiaj li paub hais tias lub zos ntawd ces twb yog lub zos uas cov Hmoob thaum ub nyob, tab sis vim yog cov Hmoob noj neeg los mus nyob es muab cov tib neeg noj tag lawm, es tshuav cov seem thiaj li khiav tawm hauv lub zos tag lawm xwb no. Lub sij hawm no tus txiv xeev laus nyob hauv lub zos no thiaj li tau tso ib co tib neeg mus puav thiab muab cov Hmoob noj neeg nraud tua tuag tag lawm. Ib co ces kuj tuag tag, ho kuj seem qee leej qee tus xyov khiav mus rau qhov twg tag tsis paub lawm. Ces lub sij hawm ntawd thiaj li tau xa Paj Tshiab rov qab mus rau puag tom Paj Tshiab lawv lub zos. Paj Tshiab kuj tau rov qab los nrog Paj Tshiab niam thiab Paj Tshiab txiv nyob zoo yam nkaus li qub lawm. Ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj ntawm no kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb. Kuv kuj thov ua tsaug rau nej sawv daws uas nej kuj tseem qee nej lub sij hawm muaj muaj nuj nqis los mus koom kuv thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Txawm yog tias kuv cov dab neeg yuav tawm qeeb zog los kuv kuj thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab thov nej ua lub siab ntuj ntev rov qab los koom kuv nyob rau lwm txoj, vim yog tias kuv tseem ua cov dab neeg rho duab no ntau ntau heev mus lawm yav tom ntej thiab kuv mam li rau siab ntso ua kom tau raws lub siab xav coj los mus tso rau peb tau saib koom kev lom zem ua ntu zus mus. Yog li thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug. Coj nej los paub txog cov tshuaj zoo ntau yam raws li nram qab no: ib, tus tshuaj zoo mob txha dab tog; ob, tus tshuaj zoo mob nim noj; peb, tus tshuaj zoo mob txhab txiag txhab qawj; plaub, tus tshuaj kho kom txiv neej muaj zog nrog tau poj niam pw; tsib, tus tshuaj kho zoo qhov muag uas yog lub qhov muag sawv hlab ntsha sawv tsos ntshav los mus npog lub ntsiab mus lawm los yeej tuaj yeem kho tau; rau, tus tshuaj zoo hlauv hnyuv hlauv duav; xya, tus tshuaj zoo mob ib qaib mob qhe mob uav; yim, tus tshuaj zoo mob pob lig pob khaus; cuaj, tus tshuaj kho kom muaj me nyuam; 10, tus tshuaj zoo mob pob ntseg mob ntsej rag mob pob ntseg ua paug; 11, tus tshuaj zoo mob laug mob duav mob ntshav siab; 12, tus tshuaj zoo mob raum uas yog raum muaj dej los yog raum muaj pob zeb, raum o mob sawv raum; 13, tus tshuaj zoo mob plab kem zoo mob plab kaj phob; 14, tus tshuaj zoo mob plab hlauv mob plab txiav plab txhawb; 15, tus tshuaj zoo mob siab zoo mob tsib lub ntsiab muag daj daj; 16, tus tshuaj zoo qaug dab peg kho neeg npab neeg vwm; 17, tus tshuaj zoo txiv neej coj khaub ncaws li poj niam; 18, tus tshuaj zoo lov npab lov ceg tshuaj txuas txha txuas leeg; 19, tus tshuaj zoo mob tsev me nyuam; 20, tus tshuaj zoo mob hawb pob; 21, tus tshuaj kho kom rog. Txawm yog tias koj yog tus neeg yuag npaum li cas los yog tias thaum koj tau siv tus tshuaj no lawm koj yuav rog tau raws li lub siab xav. Niam tshuaj txiv tshuaj uas kho tau coob leej ntau tus los lawm, yog tias koj muaj mob raws li nram qab no tsis txhob ua siab deb, koj hu ncaj qha tuaj mus rau tus npawb xov tooj. 02091786833, 02091786833, koj hu los yog siv npawb WhatsApp los yeej tau ib yam nkaus. Txhob hnov qab, kuv muaj peev xwm xa tau rau nej nyob rau txhua txhua lub teb chaws.